Jisu sninggiparangona re·batae nion, sninggiparangni tusiako niktaiahani gimin uamangko bemesataiaha. Na·simangara tusie dongaigenma, hai chakatbo. Sninggiparangni tuaoni chakatani ja·mano Jisu Isolo bi·na gita chetkale re·angtaiaha, aro Isolo bi·taiaha. Isolo bi·ani ja·mano apsan daken Jisu sninggiparangona re·batae nion, sninggiparangni tusiako niktaiaha. Jisuni sninggiparangko demesani ja·mano Iskariot Judas, sipairangko aro kamal dal·giparangko Jisuko ring·na Getsemani bariona re·baaha. Jisu sipairangni aro kamal dal·giparangni re·baako nike, sninggiparangoni re·jitsojae uamangko sing·a. Na·simang sakoba sandiengachimma? Nazaretoni Jisuko. Ua angan. Unon Iskariot Judas Jisuni sepangona re·bae uko ku·dime sipairangna mesokaha aro sipairang Jisuko rim·e jako kae rimangon sninggiparang pilakan katnamtokaha. Dongsoa. Unon kamal dal·giparang, sipairang aro bang·a manderang Jisuko jako kae Pilatni mikkangona rimbae, kamal dal·giparangoni saksa Pilatna agana. Ia mandean an·tangko Isol